Hello guys, lamsogo tini video. It's Tuyung aka Pungkhirai. So, lamsogo tini video ketalo tini hingke ang pila ani real voice by kok sanai. So, tini hingkangke tini video nor ni ko ekta sumung ni reply rana bagai video klaimani kabangma nor sungguano Pungkhirai video roktam phailia hanai engke tamo phaiya tamo ni karane phaiya engke beskang jorabo tai phainai de na Phaiglak kha oborok ni clarity eba tam hanai oborok na tui norok ni beskango sana hanai na tini video ang klaimani so video ni paithak jora tongdi obono sana sekang ang Pungkhirai no tui eba Pungkhirai ni ungklok got tui je story tongmani obono ang kisa norok ni logi share khlaina musungo so Pungkhirai ni norok je character no hamjakmani actually a character sabo a borok sabo kabangma norok ni bisingo sina musangnai bo tongnai eba ano subo sungjak sekang rogo comment rok khlai haipana ang sajak real name real bumung hingke Ken Shimura eba Shimura Ken. Yes, boni bung hingke bahai. Angke bo khoroksa Japanese comic actor, kaham actor, jeng bo kaham actor ni bagin jeng hamjago like boni expressions, acting rok belai ke kaham heda. So abon bagin norok bo hamjago bono. Boni ang bo big fan angkha jefro ang bini videos nugo boni expressions rok nagai belai ke ang big fan ang thanga boni je Shimura Ken ni. Gangke abon bagi ang wan sukjak tongmani ang future o thangai salsa Japan o thangnai future o Japan o thangnani ani kaisa imang tongo salsa thangnai hinai so in future let's see tamong gangke ang wan sukjak tongmani Japan o thangke ang bobai malai nai hinai but unfortunately jara Pungkhirai fan norok ni bagi abo sad news je Pungkhirai eba je Shimura Ken bo osungsaro krikha thuika eba thuijak lai thangnai 2020 COVID-19 corona manjak khabo ajorabo engke survive khlaimanlia engke ajora thuika 2020 so bo belai ke sad news jara Pungkhirai fans rokni bagai norok jara saimanya rokni bagai ta je o character bo krikha bo thuika so ajorabo ang belai ke abini news na khnawi belai ke sad angkha bokha duk angkha je bobai malai nai hinai abo tongmani bokhao kaisa hope but abo tai anglakha but kokri boni kabangma videos tongo oborokni bisingtwi chungna kabangma tamhnai klangi thangka boni je talent rok bo bahai ase khlai moni kothok khlairi mano so bon bagai bono tribute khlaio Mr. Shimura Ken ba Pungkhirai so gangke abo hingke a character tabuk a character eba a borokni video ang bahai ke mankha bahai ke khlaika Pungkhirai bahai ke wngkha abono ang kisa sana musungo a story so kok hingkangke 2018 ni 2018 ni jefro ang khumulongo tongo music college o poreo khumulong ni tribal folk music college o aprang 2018 no vocal stream o degree khai tongmani ajora badang aro 6 month rokhaino tongjak sabonlo yakarai ang nogo phai Kamalpur college o haino hai admission angkha bai tangke 2018 ang aro tongporo videos rok khub naijago time pass ni bagai engke scroll khlaite YouTube o ang salsa Bangladeshi rokni videos nukha a borok ni no je Pungkhirai ba Shimura Ken ni videos borok Bangladeshi rok Bangla bai khlai dub khai video khlaimani ang nugui belai funny nangjaka engke borok je khorang rimani abo belai funny borok bo belai khai mane Pungkhirai ba Shimura Ken ni character bai borok ni je voice dub khaimani belai milijak tei funny dialogues gang belai ke borok ni video hamjagi naikha so angbo wansukha angbo dubbing rok hamjago voice over dubbing khlaina hamjago engke sekang simi ang khau khlai kisa misa khlai ang YouTube rok upload khlaio but unfortunately borok video rok
YouTube kerja so angke ang wansuk ang bu khlainai henai angke bai ke wansugui ang videos nai tu kha YouTube angke mabo mankha but ang Japanese bujia angke borok je Bangladeshi rok borok dab khaima angke borok angke khoroksa Japanese bujio borok Japan tongi phaijak khoroksa Japanese kok buji borok mane ao baikhle borok dab khlai to angke ang to bujia kawan bagi ang borok ni videos ni script no copy khlai kok borok bai khlai dialogue change khlai ang obo khlai to dab khlai angke bai ke dab khlai ang wansuk ka dab to khlai ka but bumung tam ranai angke a character da phau funny angke ang wansuk ka funny bumung no hamnai kok borok bai funny bumung narok no wansuk de Pungkhirai henai bokhorogo phaika angke Pungkhirai henai rekha angke plus ani voice je ha Pungkhirai voice angke ang actually 2015-16 rogo ani sekang ang voice khlaimai ya sabu saimin ya explore khlaijak ya 2015-16 rogo jeng volleyball thunglai tongfru salsa chini kamini uncle nokalayo jefro chap volleyball chap bujaka boni gana tui ball chuk kelaika volleyball angke bo kiri jagai sundro jagai omayo khagla lori thangka ni samani abono boi phani nangjaklai monika boni samani nagai angke abono nangbo phani nangjagai daily jefro volleyball thongo bono tam nai bengai mahai khlai omayo khagla lori thangka ne baki khaita angke buipo akhorna khnai monilayo angke phani nangjago angke aforo nangbo explore khaima ka discover khaima ka je ani bisingo bahai obor dongo je obai khorang kariman honai angke ang khorang bai khorang ke kisa mature khorang dam nai bura rok ni hai ha angke obai khlai ang dol rok no ani friends rok no prank call rok khlai ka jorao hai ang nini girlfriend ni bufase nini girlfriend ni bufa bucu rok nai prank call rok khai borok no sikri ka angke bai rok khlai ang khorang bai ko thungjakta angke bai no ang wansuka o character ni logi bumung wansuka Pungkhirai henai angke khorang bu o khorang nan rwnai henai wansugui ang khlaika dab angke abono lo YouTube upload khlaika ani YouTube sekang tabuk je o channel tongmani X-Tiprasa bo tongmaya ani main channel si tegaisa tabuk tuyung henai tongo abo sekang X-Tiprasa are Mr. Tiprasa henai ang bumung abo khlai ID senamai khulukmani ke aro nang upload khlaimani sekang je tabuk tuyung henai tongmani ani channel abo sekango ang Mr. Tiprasa henai ID senamai aro nang upload khlaika sekango angke to views krai ang WhatsApp status rogo robo angke jara dol rok tongnai borok nai funny jago angke borok share khlaio angke turuk khe bai khai 100 views 200 views obai ke thangte ang 5-6 ta video sanam khibka boni angke thangte maybe 1 month 2 month rok ni ulo angke 1k rok views thangka angke 1k views to onek kotor ajorao ba khub tongthoka angke bai khlai ang turuk deus sanamna chengkha angke bai khai turuk sanamna chengkha angkai 5k 10k 20k bai bo thangka views angke bai ang motivate dengkha angke abono 20k 50k rok bo thangka angke bai ke norok jara agini simi nai tongnai rok angke saimano ani je kasam channel angke but copyright rok bo phaika because abo to ani original video ba buini video now is khlaijak mani sobai copyright claim copyright strike ro phaika angke abo nan channel sesangan nai once again joto video tomon ang delete khai robai ka delete khai robai manolo ang wansuka borok hamjagui stong hamjagmung roi stong a character no hamjakha Pungkhirai henai hamjakha khorang no hamjakha on bagai jefanong situng nai ang tajak channel ketal khuluka tabuk je o channel tongmani X-Tiprasa abonang khuluka 2000 I think 2020 rogo nangkhana khulugai upload khaika ro ang videos ke apron simi chengmani kasaro thangi 2022 thangi haino hai problem rok ngai ang channel rok phalna hanai
Obongai khorosa borok bai contact bo wngkha hingke bai khlai bo ani videos rok delete khairi baikha te tongmani hingke aboni bo teisa wngjago ani wngui ano tuisa kifili rekha train phai tong kisa tongrani so train sini nog gana tin layo belai gana o train laika hingke gurumoi tongo lobo lori o ha rok kului o so hingke bai khlaioi channel bo ano tuisa kifil kha nini channel wngla khanai hingke ang bo bono rang kifili rekha but ani videos rok joto thangbai kha delete khairi kha hingke bai 2022 ni simi ang teisa start khlaika ta hingke aboni bagui ani norok kwcham video naikha hingke 2022 ni simi norok nuknai ani o channel o hingke bai ang teisa start khlaika kagini kwcham tongma rok no ang teisa tamni redub rok khlai teisa ang haino haino rok upload khlaika hingke bai rok hingke bai khlaioi torok torok norok ni hamjakmung mankha hingke bai khlai 1 lakh 2 lakh 3 lakh 4 lakh views rok wngkha so abo kaisa borokni norokni hamjakma belai khe tamhnai kaham maybe ani samung rok asuk kaham bo hinui manya asuk ang ekdom kurung bo himaya but jesuk rwngmani bai khlaima o norok asuk hamjakmung rwmani abo belai khani bagui kotor kok so aboni bagui nang uansugui continue khlai tongnai hinui nang khlai tongmani video but kwcharo kisa views down rok wngkha hingke te plus o videos rok hingke to unlimited video yabla limited kaisa khajak haida content bo dubbing ni content hingke a character kaisa no tuisa content ke boni o character ni videos rok to youtube rok manthokya kwbang ko hingke bai khlai ang je videos rok khlaimani bo baksa youtube ni ang download khai dub khai upload khaimani abono kwrui website rogo thangai ang naitok sugui salnoi saltam waisa hingke 1 week sapta kaisa rok naitogoi search khlaioi daily data pack pai thango hingke bai khlaioi naitogoi khlaimani videos to kwbangma tongo but joto video abo tamhnai best hinsugui manya ta hingke je kaham rok no nang naitok abo khaio hingke bai no kaisa limited khajak video ni bagui videos asuk continue khlaimanli ang hingke aboni ulo views rok down thanga hingke aboni bagui ang uansukha okay tabo kwtal teisa try khlaiano borok to obviously number 1 hingke to Pungkhirai je character bono norok hamjago chajago tei second hingke boni acting expressions rok tei last but not the least je boni khorang ang je khorang rwmani boni character bai milibu ba khapiu mwchango mahai hingke a khorang bo kaisa mane abo ta hingke so aboni bagui uansukha to kokrui character no ang abo khlaimani aphano carry khaimai aphano khorang no ang tlangai bwskango videos rok khlaino gaming videos like funny tei kubun dub rok khlai eba voice over rok khlai hinui uansugui nang gaming videos rok bo khlaika hingke aro rogo hamjakmung mankha norokni kaham no response obono nang uansugui bwskango khlainani hinui rok bo ang tabo uansugui tongo because je character Pungkhirai ni ba simura ken boni videos rok to asuk manthokya hingke bwskang jora thangi tai Phaiglak o phaiya ang kaham videos boni mankha hingke obviously ang dub khai upload khlainai but manui tongnai abo hai to ang kogrui manya ta bwskang jora thangai manui mano kaham jodi boni videos rok ang future mankha hingke ang dubbing khai upload khlainai hingke abono kwrui tabuk present situation hingke ang tabuk present abo hingke ang kisa last o year ni January ni simi ang hostel o tongai school hostel plus school teaching khlaimani so aboni bagui ang time rok manliya hingke aboni bagui videos upload khlaimani o joran simi this month July o hingke ang resign rwui nogo haino hai phaipikha tabo hingke kaisa target naharjak banking exam ni bagui preparation nawi tongo so norok bo
surilaidi pray khlaidi je success khlaimani bagai because जों सिग्लाराव जेलांथों बोरैयाव थांथों but जेलारनि साखंगे बेलाय प्रेसार ता प्रेसार means society family you know जोंनि parents रकबो age wngui phaio जोंबो kaisa income source tongna nango income source means kaisa capable kaham to government bagina preparation जों खालायनो नांगौ दा obviously hard work isa खालायो गाबोन बागै आं वानसुगै खालायनानै होनाय वानसुगा डिसेम्बराव एग्जामफोर नायहोनाय वानसुग दङ but अब just try अब तो crack खालायमांला आं सायमानाव because syllabus तो complete खालायमांला आं basic निसिमि याफां foundation निसिमि आं दाबो start खालाय दङ बा चलि दङ plus July nisimi clay tongo abon ani target year 2027 angke crack laina hanu wansuk tong ta judi ongkha angke ba ongya angke ba 2028 28 ang yaka 29 yaka 2030 try clay thang nai so abono angke okasa rogono ang time manage clay beskang jara rogang video srok to banai so norok hamsak mong rei tong di plus norok hamsak mong rei phaika no belai ke hambai aboni bagai tai beskang jara bo norok tongi tong di obviously anslaite bo kaham content khlainai tongo content creator rok angke nijena content creator hne bonsu ya future ro te kaham phai tongo ba angai tongo jotono norok naidi jotono no support khlaidi abonani suggestions ba message okay but yeah norok ano yakari to thangdi abona norong thane request norok tongi tongdi beskang jaro videos phaike hamjak mungrodi asuknota jodi norok videos hamjakli anga norok comment khlai saimano suggest khlaimano abo to norok ni choice haida so bhai ngai asukno tei to sajaknai tamo kono krai so norok jotono belai ke hambai video ni pai thak jara tongma bagai norok nang tini story rok sai khana ka Pungkhirai ni tai kabangma kok saka so pai thak jara tongma bagai belai hambai thank you beskang katal video malai nai hambai